Онтон Дьокуускай куоракка Бүлүү күннэрэ буола тураллар. Ол курдук биһиэхэ бүгүн Бүлүү улууһун баһылыга Сергей Николаевич Винокуров уонна баһылыгы социальнай политикаҕа солбуйааччы Луиза Яковлевна Кононова ыалдьыттыыллар. Үтүө сарсыардана. Үтүө сарсыарданан. Оттон маннык бэлиэ түгэннэр улуус, улуус, нэһилиэк туох эрэ суолталаах түгэннэригэр анаан ытылаллар. Оттон бу Бүлүү күннэрэ туохха сүрүн ананалларый? Быйылгы 2019 сыллааҕы Бүлүү күннэрэ Дьокуускай куоракка Биһи Бүлүүбүт куората 385 саһын вот туолар быйыл ол оннон аллаах. Итиэннэ быйыл эмиэ биир хаам улахан улуу киһибит республиканы төрүттэспит Степан Максимович Аржаков вот 100 сааһын быйыл бэлиэтиэхтээхпит ол онно эмиэ аналлаах. Уонна бу маны кытта тэҥэ элбэх эмиэ юбилейдэр бааллар. Ол иһигэр бу Дьөккөн Советский Союз геройа Николай Алексеевич Кондаков вот оскуолата сүүс сааһын бэлиэтиир, ол онно эмиэ бэлиэтиир манна тэрээһиннэр буолаллар. Дьэ бу күннэри ыытытын сыала соруга хайысхалара уонна бу 18 кулун тутар 18 күнүттэн буола тураллар. Олус элбэх тэрээһиннэр буоллулар дии ол туһунан. Оттон маннык күннэри ыытыы биһиги улууспутугар атын да республика улуустарыгар, нэһилиэктэригэр үтүө үгэскэ кубулуйан ыытыллар. Ити биһиги бу тэрээһини уопсайынан улуус олоҕун-дьаһаҕын дьоҥҥо билиһиннэрээри, республика олохтоохтору көрдөрөөрү уонна биллиилээх чулуу дьоннорбутун ааттарын үйэтитэргэ туһулаан оҥоробут уонна биллэн турар бу биһигини кытары манна үлэлии кэлбит нэһилиэк баһылыктара, салайааччылар бэйэлэрин кыһалҕалаах боппуруостарын быһаарсарга элбэх министерстволарга, ведомстволарга сылдьаннар үлэлэһэллэр уонна оттон инники сайдыыларыгар былааннары оҥостолоругар улахан олук буолар диэн этиэхпин баҕарабын. Оттон улууска улуус иһинэн бэйэтигэр бу үбүлүөй чэрчитинэн туох да бэлэм хайдах бара турар? Оттон тэрээһин үлэтэ элбэх билигин. Онуттан бу сыл устата үрдэ элбэх тэрээһиннэр буолуохтара. Вот, манна бастан туран быйылгы биһиги улууспут улахан ыһыаҕа вот, бу Бүлүүбүт куората 365 сааһыгар аналлаах буолуоҕа. Маны таһынан күһүн буолар вот, сыллата аайы буолар куорат күннэригэр сүрүн бу юбилейный тэрээһиннэрбит олонно эмиэ буолуохтара. Вот, оннуттан бары хайысхаларга барыларыгар вот эмиэ итинник юбилейга аналлаах вот элбэх тэрээһиннэр, элбэх мероприятиялар буолуохтара. Вот оннуттан тутуу вопростарын тэрийип буоллахха, быйыл биһиэхэ 200 миэстэлээх детсад олоххо киириэхтээх. Бу эмиэ юбилейга анаан оттон курдук буолан тахсар. Вот оттон культура двореһа тутулла турар. Ол быйыл бэйэм бүппэтэ буолуо. Эһиил бүтүөхтээх гынан бу эмиэ туохпут тутуубут юбилейга Бүлүү куоратын юбилейгар аналлаах. Онтон дьэ бу Дьокуускайга тэрээһиннэр тустарына. Так, Дьокуускайгыттан Хайдах саҕаламмыта? Бүгүн үһүс күммүт диэн этиэххэ наада. Бастакы күн театр сыла, оттон биһиги дойдубутугар биллэрибитинэн сибээстээн Саха театрыгар манна үлэлии-хамсыы сылдьар элбэх театральнай артыыстардаахпыт даҕаны, үлэһиттэрдээхпит да олору чиэстээтибит. Уонна Хампатааҕы оҕо театральнай студията бэйэтин эмиэ спектаклын көрдөрдө. Иккис күн бэҕэһээ сарсыардаттан министерстволарга, ведомстволарга, правительствоҕа сылдьан туһааннаах боппуруостары быһаарыстыбыт. Уонна киэһэ өттүг уонна биир итини кытта эмиэ сэргэ этиллибит курдук Дьөккөн орто оскуолатын программата ыытылынна. Сэргэлээх уоттарыгар киэһэ улахан культурнай тэрээһин буолла. Так, бүгүн бу Дьокуускай куорат куоракка бииргэ үлэлэһии сөбүлэҥэ түһэрсиллиэхтээх тоҕус чаастан уонна эмиэ бүгүн туох олох-дьаһах хаһаайыстыбатын, суол хаһаайыстыбатын министерстволарыгар үлэлэһиэхтээхпит. Так, итинник оттон бара тураллар диэн этиэххэ наада. Уонна бэҕэһээ биир улахан оттон бэйэбит сыалбыт-сорукпут диэн биллиилээх дьоммут мэҥэ бэлиэлэригэр биһиги сибэкки дьөрбөтүн уурдубут. Кырдьык да олус элбэх тэрээһин буолбут, олус суолталаах тэрээһиннэр дии. Уонна дьэ бу Бүлүү Бүлүүгэ, оттон билигин Бүлүү улууһугар төһө киһи олороруй? Уонна сүрүн дьарык. тахса киһи олорор. Сүбэ 5 тыһыынчаттан тахса киһи олорор барыта. Оттон сыллата аайы кыра-кыралаан вот дьон-сэргэ биллэн иһэр. Сүрүн дьарыктара? Сүрүн дьарыктара оттон ханна баҕарар биллэрин курдук тыа хаһаайыстыбатын хайысхата бар. Промышленность бар, биһиги газ хостуубут. Вот 86 бырыһыан Саха сиригэр хостонор газ биһиги хостонор. Вот, оттон социальнай эйгэҕэ дьон үлэлиир. То суол ис өттүгэр эмиэ үлэлэр хайдах ыытылла тураллар? Ата суол ис өттүгэр ыллахха ити куорат иһинэн барар Ленина уонна Мира уулусса федеральнай таһымҥа ата бэриллэн турар билигин. Вот, маны таһынан бу юбилейбитигэр анаан вот, улуус куорат дьаһалтатыгар куоракка 85 миллион көрбүтэ. Вот, онон быйыл итиннэ эмиэ элбэх үлэ барыахтаах куорат уулуссаларын оҥорууга уонна өрөмүөннээһинигэр. Оннуттан дьоммутун, сэргэбитин бу Бүлүү күннэригэр кэлин диэн ыҥырыаххайыҥ. Оттон бүгүн ити эппитим курдук сарсыарда тоҕустан эмиэ саҕаланаллар. Хаамай улахан тэрээһиммит киэһэ сэттэ чааска Суорун Омоллоон аатынан балет уонна опера театрыгар буолуоҕа. Бүлүү түһүлгэтигэр бука бары Дьокуускай олохтоохторун Бүлүүттэн төрүттээхтэри ыҥырабыт. Бу күн биһиэхэ быыстапка туруоҕа уонна норуот талааннаахтарын оҥоһуктарын көрдөрүөхпүт уонна биллэн турар Бүлүүттэн төрүттээх артыыстарбыт уонна бэйэбит эмиэ уус-уран дьоҕурдаах дьоннорбут концерттар улахан айар концерттара буолуоҕа. Онтон сарсыҥҥы күн этэр эбит буоллахха, өссө бу бэккэрэ бэлиэ дааталарга эбэн эппэтибит. Англия амара ханаалаах иэстэрэ Кэт Марсден төрөөбүтэ 160 сылыгар аналлаах тэрээһиннэр буолаллар. 11 чаастан Емельян Ярославскай аатынан музейга быыстапкаттан Үтүө сарсыарда бүгүн кэлэн иһитиннэриигит иһин махтанабыт, үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт.